ko number one, i ko jamaanoo falinta ɲaamiŋ, moo wo moo niŋ i lafita i la kuwo miŋ be a kaŋ, i ye gaɲee soto jee, i ye ɲaatotaa soto jee, labudda i be jamaanoo miŋ la, i ɲanta a loŋ na le a ka maa ɲaamiŋ. Moolu la miiraɲaa, moolu la keɲaa, moolu muŋ ne ye a tinna i ka kuwo ke, aniŋ muŋ ne ye a tinna i buka kuwo ke. I ɲanta wo bee loŋ na le i la jamaanoo kono. Ɲiŋ kamma la, ite maarii si a loŋ i niŋ wo jamaanoo moolu be ke la ɲaamiŋ, imma i ye feŋ dii i la, wa imma i ye feŋ taa i bulu. Wo le ye a tinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a la najaahoo, a la gaɲee, a la da'awa, sanji 23, a gaɲeta, a naata ɲiŋ ne la. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ye jamaanoo le loŋ kendeke. A ye jamaanoo moolu la miiraɲaa loŋ. A ye a loŋ i ka sila miŋ ne la. A ye a loŋ i lafita miŋ ne la. A ye a loŋ a be i bondi la silaŋo kono ɲaamiŋ. A ye a loŋ a ɲanta miŋ remplacer la i la silaŋo noo to ɲiŋ kamma la, i kana muruŋ koteŋ ka muru i bota silaŋo miŋ kono. I ka ɲiŋ ne loŋ, wo le ye a tinna a maŋ dulaa tu i ye. A taata i nooma siloo kaŋ, marsee to, i la muntadaa, i la buŋo be Kaaba bala. Daa wo daa, a buka moolu juubee ko i be wo dulaa to, ko kaafiroolu le mu de, walla musirikoolu. A ka ke hadamadiŋ kundaa le juubee, ko i ye a kii wo le kamma, ka i bondi muŋ to, mina zulumati ila nur. Wo le ye a tinna moo miŋ ka ɲembu moolu la kontiteeyaa, i te moolu naati la noo nooroo kono, woto i faŋo be diboo le kono. Wo le ye a tinna da'awa mu manhajoo le ti. A te taa noo illa fo i ye a loo manhaji Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaŋ. Kaatu Qur'aanoo le ye ate fanaŋ talqin wifqa al manhaj al ilahi. Allah subhanahu wa ta'ala la taaransi. I ye ɲiŋ aayoo miŋ ɲininkaa kummaayaata baake. Diyaajiŋ n ka a fo ko social media jaabiroo, jaŋ kuu dantaŋ ne bi jee. Moolu ka tara ɲoŋ saboo le la. I ka lamoyiroo ke jusoo la, i buka a ke hakkiloo la. Niŋ i ye lamoyiroo ke jusoo la, i ka jusu bo le, i ka lafi ka i mooɲoo le boyindi, i buka lafi ka tooɲaa faasaa. Niŋ i ye moo ɲininkaa tariyaa ke, niŋ a ye kumoo fo i ye, kaatu ite be jusoo le nooma, i buka kumoo moyi, i ka a kuntumaa le moyi, i ye a dii a la. Niŋ i ye a dii a la, wo kumoo wo fanaŋ ye a dii, a ye kuntu kote, a ye kuntu. A la siloo bota miŋ bala, niŋ a meeta wo kumoo, i ka a fo wo le ye a fo, wo maŋ a fo. Social media be teŋ ne. Expurgation. Moo la statementoo bee, i si a bee buuca, i si a bee ke ko buusee ka siisee ke ɲaamiŋ, saajio la suboo ke ɲaamiŋ. I te feŋ tara la jee, kaatu miŋ ye i ɲininkaa, a ye i ɲininkaa jusoo le la, a maŋ i ɲininkaa londoo la, wo loŋ hakkiloo ti. So wo le ye a tinna, aniŋ fanaŋ hadamadiŋo, in person, hadamadiŋo, wo loŋ muŋ ti, hadamadiŋo niŋ hadamadiŋo, niŋ i ye hiwaaroo ke, al muhawara, niŋ a dii i ye a dii, niŋ a dii i ye a dii, a beteyaata le, a ka miŋ ne ke, a ka londoo jambandi le, a ye a yiriwandi, moolu buka sila ɲoŋ na. Wo le ye a tinna na dindiŋolu haaɲindi ka ɲininkaaroo ke ɲaadii, niŋ n be siiriŋ, n ka kala a fo ko i la londoo maŋ futa jee, bari niŋ i bula i la londoo danta daamiŋ, i fanaŋ ye a fo, ntolu fanaŋ ye n faŋo jindi, dindiŋolu danta daamiŋ, niŋ i ye ɲoŋ muru. Ɲiŋ ne ka karaŋo yiriwandi. M maŋ a loŋ fo i ye ɲiŋ kumoo moyi. Niŋ ɲiŋ keta doroŋ a banta. So ɲiŋ dulaa ye miŋ ɲininkaa, i ko zahara al fasadu fil barri wal bahr. Niŋ i ye a je n buka jaabiroo ke media la, ɲiŋ ne mu n na sababoo ti. Jamaanoo moolu be sonkoo la doroŋ. Ka munta ko a keta ummatul khusuma, yani ashaddul al khisam, umma keta wo le ti. Shadidul khusuma fima baynahum. I dammaalu teema. Wa qalilul ittila' wal bahth wa tanqib anil haqa'iq al ilmiya. I la katoo niŋ londoo kono a dooyaata, kaatu sonkoo le siyaata. Niŋ sonkoo siyaata, ɲinindirilaa buka siyaa. Wo loŋ miŋ ne ka ke, sonkalaalu be siyaa la doroŋ, fatarilaalu be dooyaa la. Duŋ sonkoo niŋ a be keriŋ, moo buka haaji soto, i ka miŋ ne ke, i ka silaŋ ne. Silaŋo niŋ sondomoo tenkuŋo buka taa, londoo ka ɲiniŋ sondomoo tenkuŋo le kono. I ye a je fitinoo miŋ be keriŋ. Ɲiŋ bee mu ate bundaa le ti, i ye a dadaa le, protocolsolu loŋ. Ɲinnu bee mu bundaa le ti, i ye a dadaa le, tashwish, wa tasrif, wa tahrif. Ka n bondi n be miŋ to, ka n na yelemandiroo ke ka, bari saayiŋ a kaaɲanta le n ka a fo moolu le be n jamfaa kaŋ, n faŋolu le be n faŋo jamfaa kaŋ. Kaatu umma miŋ maŋ wa'iyoo soto, la tudrik wala tu'a. Ate maa buka a faŋo juubee, a be miŋ kono. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, niŋ i maŋ a fo i be ɲiŋ ne kono, i dammaa buka i faŋ bondi noo jee. Niŋ moolu be maakaŋo la, taa kooma, i ye i maaɲaa juubee, sababu buka tara a la. Bari i be a kono, i te a kalamuta la, la budda munqidh, moo le bi naa a ye i bondi jee. A rescuer, a redeemer to come and take them out of that quagmire. Ɲiŋ ne mu fitinoo ti n be miŋ kono. La budda min al khuruj min al zulumat ila nur. Diboo moomooroo le ka ke jee, bari nooroo a maŋ jari moomooroo la, i ka a je le kene baa to. So ɲiŋ ne ye a tinna social media la danger be jaŋ ne to. Moolu ye a abuse, i maŋ a taama muntahikun aw muntahikuna, yani hurmatul tawasul ijtimai. Moolu ye social media bee ke keleraŋo ti. Wo ye a tinna problemoo naata, fitinoo keta. So wo le ye a tinna nte buka jaabiroo ke a la, n ka a fo i ye ko niŋ a naa sii, bituŋ i ɲininkaaroo naata janniŋ waatoo bi taa. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس. I ko muŋ ne ye a tinna jaŋ baharoo, fasaadoo bota jee ɲaadii le? Ŋa a loŋ ne ko baharoo Ala ye a ke muŋ ne ti, a ye a ke communication link le ti. Hadamadiŋolu niŋ i la sunkuroo ɲoŋ na, i ka taa niŋ kuluŋolu la. Kuluŋo ka dookuwo miŋ ke baa kono, kuluntiilaa buka wo ke foɲoo kono. Konteenoolu ka naa ɲaadii le, fokajaayoolu ka naa ɲaadii le, feŋolu bee ka naa kuluŋolu la. Bari maadaama a ye baharoo fo jee, kaatu ŋa a loŋ ne ko bankoo kaŋ albar. A juubee Qur'aanoo la timmoo aniŋ ka a je ko Ala la diyaamoo loŋ. Bari a ko ظهر الفساد في البر والبحر. Barroo ye a moyi daadaa tintiŋo a ɲanta jiyo soto la le. Labudda fo jiiɲaa ye tara jee kaatu subuloo loŋ, siloo loŋ, li tawasul, ka hadamadiŋolu sunkurundi ɲoŋ kaŋ, aniŋ hikma doo bi jee miŋ taata min janibul geografiya. Landscape, geography, dookuu, ɲiŋ jiiɲaalu ka dookuu baa le ke. Parce que i ka frontière le daŋ teema, natural barriers and boundaries. Wo koolaa i ka moolu sunkurundi ɲoŋ na, waterways olu, i ka a je hadamadiŋolu ka i taa ka dookuwolu ke la, jiyo laata ɲaamiŋ bankoo ɲaa kaŋ, miŋ bi taa fo 63 to 73%. Hikmatul ilahiyya, Ala la hikma bi jee, ko jiyo siyaata jii diimaa ti, muŋ ne ye a saabu? Allahu akbar, ɲiŋ bee mu feŋ ne ti, moolu ɲanta a ɲiniŋ. So i baŋ tintiŋo ŋoyi daa wo daa, i be baa soto la le. Taa Suratul Isra, aaya 61. A ko ɲaadii, ولقد كرمنا بني آدم. M bee le be wo kono, a ye muŋ ne fo n ɲe? وحملناهم في البر والبحر. A moyi de. A maŋ a fo وحملناهم على, a ko le ko في. Wo le ka a tandi i la ko elliptical. Ntolu be feŋ ne kono, a ka munta le ko siisee kiloo. في mu muŋ ne ti? In, a maŋ ke on ti. Niŋ on loŋ a be a fo la على. Bari a ko في البر والبحر. Woto a ye m marandi kara jumaa le la? A ye m marandi tintiŋolu la aniŋ jiyo, n ka ɲeemutoo ke jee. Wo ɲeemutoo faŋo maŋ fasaadoo ke jee, m buka tiɲaaroo ke jee baŋ? M buka poisonoo taa, toxicolu taa, ka taa ka duguwolu muta, wandi bankoolu buluŋ kaŋ na jiyolu bee ke poisonoo ti, ɲelu buka faa baŋ? Wo jiyolu niŋ moolu ye i domo, kuraŋo maŋ janjaŋ duniyaa baŋ? ظهر الفساد, fenkoo tiɲaata. Ɲelu wuluu waatoolu le be i la. Niŋ i be dindiŋmaa, i maŋ ɲaŋ ne muta la, n ka tapaleyaa ke, n ka jaloo le daŋ, n ka taa ɲeemeraŋolu muta. A ka munta ko ɲelu miŋ ɲanta keebaayaa la, i ye ɲee siyandi, wo ɲelu ka talaa la, a ka munta ko neemoo m be a tiɲaa kaŋ ne. Kaatu m maŋ neema tiye jee. ظهر الفساد في البحر. Wo maŋ naa baŋ? Hadamadiŋolu be plastikolu fayi la jiyo kono. Baabaa samba kaŋ, niŋ i ye a juubee bankundoolu bi jee saayiŋ, i ye kafoo dadaa miŋ ka taa plastikolu tomboŋ baa kono. Wo baa kono i dammaa tanteŋ, kaatu Ala la daafeŋolu miŋ, wolu le faŋo ye ite saabaa duniyaa, i be baa kono. I ɲaa buka doolu je, planktonsolu, aniŋ feŋolu minnu ye a loŋ ko ite ɲaa buka i je, ɲeelu ka taa, weeloolu ka taa, feŋolu bee, i be baa kono, i be i faa kaŋ, kaatu niŋ i ye wo plastikoo domo a ka i faa le. Kaatu Ala ye baa ke i ye sabati dulaa le ti. I ko ite ko, ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Ite si sabati noo bankoo dammaa le. I si taa noo karoo to, bari i te baluu la noo jee. Kaatu presoo ti jee, gravity ti jee. Kiliŋ, ضغط. الجاذبية. Foɲoo miŋ bi jee, a te i niijindi la noo. Presoo miŋ bi jee, a feeyaata le. Ite, i ka munta le ko niŋ i ye kupee landi, wala deesisee ti ye ke foɲoo kono. Feŋo miŋ ɲanta baluwo ke la, tunkunduuloo, ate wo karoo to jee. Foloo foloo foɲoo miŋ ye a loŋ ko oxygen ka a niiji, a maŋ siyaa jee. Gravity, wo lemu jazibiya ti jee. Alhawa, alharara, kandoo ti jee, heat, niŋ a si i balundi. Wo koolaa niŋ a bota wo la, jiyo fanaŋ i maŋ a soto jee. Wo koolaa domoroo fanaŋ, kaatu i maŋ kunku sene jee, niŋ i si domoroo tara jee. Ɲiŋ ne mu baluwo la tunkuŋo ti, ate karoo to, ite sabati la jee. Qur'aanoo juubee, a ye constructionoo miŋ ke, sigatul uslub, uslubul Qur'aani, a juubee taqdim wa ta'khir. ولكم في الأرض, a maŋ a fo في الأرض لكم. A ye jarun wa majruroo tambindi, ka a je ko exclusivity. Wo lemu there is no other place for your habitation except on this earth. Fo ɲiŋ bankoo kaŋ. Allahu akbar. Ala loŋ mansoo ti, niŋ kitaaboo be mantoo miŋ bulu, niŋ wo maŋ taa noo, niŋ mantoo te kuu to koteŋ. إلا العودة, ka muru إلى صلب القرآن وإلى صلب تطبيق. A moyi de. A maŋ ke ka a fo i daa la, a maŋ ke ka bandeeroo wulindi, wo lemu ka dookuwo ke a la, خلقا jikoo la, فكرا miiroo la, ومعاملة aniŋ kuu keɲoo. Ɲiŋ ne mu Isilaamoo ti. A be looriŋ العبادات والمعاملات. I buka ibaadaatoo taa, i ye muamalaatoo tu jee, kuu keɲooyaa, wo be looriŋ الحق والعدل. Tiliŋo niŋ tooɲaa le kaŋ, والصدق والمساواة, kaaɲaŋ ɲooyaa. Bari wo mu muŋ ne? Wo le ye a tinna jaŋ i ka diyaamoo meŋ fo, ظهر الفساد في البر والبحر. Baharoo koyita saayiŋ, wo ke naa. Wahayi maŋ naa a kaŋ. Wahayi maŋ naa a kaŋ. A dindiŋ ko, إني عبد الله آتاني الكتاب نبيا. Bari a maŋ a fo jee وجعلني رسولا, a ko le نبيا. Jee taa wo le fo, a maŋ a fo رسولا. Kaatu a maŋ kii foloo, i ye kumoo je, Qur'aanoo mu Ala la diyaamoo le ti. Qur'aanoo mu Ala la diyaamoo le ti, kaatu nabiyoo loŋ, kibaaroo naata a kaŋ ne. Bari kana ɲina, muruŋ baa, i ye miŋ ne fo a ye. Biriŋ malaayikoolu be tafsiiroo dii la Mariyama la, a dindiŋo mankutu ɲaadii le? يبشرك بغلام اسمه مسيح ابن مريم. A ye miŋ ne fo a ye, wo aayoo karaŋ baa, i be jaabiroo tara la jee. يكلم الناس وكهلا. Tanabbu'oo maŋ naa baŋ? A ye tanabbu'oo dii Mariyama la a baa la ko a bi naa ɲaamiŋ. Woto biriŋ a naata a fanaŋ keta wo jaama le. Kaatu nabi bota miŋ ne bala, النبأ. Wo lemu kibaari kummaa baa. A ko جعلني نبيا بمعنى منبأ، بمعنى الذي ينبأ به, i ka miŋ kibaari. Kaatu hadamadiŋ aadoo to deenaanoo buka diyaamu. Bari biriŋ a ko إني عبد الله, a ye baraa'a ke a baamaa la, a ye a baamaa defend Jahuudoolu la wo kiitii buŋ kuntaŋo la. Tuuma kenseŋo miŋ naata a kaŋ. De saayiŋ ɲiŋ mu kawakoo doo le ti. Wo le ye a tinna moo wo moo be seneyaariŋ, hani kuloolu, hani yiroo, hani foɲoo si ke i la looyaa ti noo. Bari bisarti i la liimaaniyaa ye bambaŋ ko Mariyama taa keta ɲaamiŋ. So ɲiŋ noŋ, so wo le ye a tinna jaŋ a maŋ a fo رسولا, kaatu a maŋ maŋ foloo. Bari a faŋo le murunta a ko, يا بني إسرائيل. A ko, إني رسول الله إليكم. Wo waatoo, a foloota ka mammaŋo. Bari wo dindiŋ maa ko ɲaadii? نبيا, بمعنى a ye n ke miŋ ti, إما شريفا, i ye n cikandi, مرتفعا مكانة, وإما منبأ, miŋ ye a loŋ ko i ka kibaaroo dii a la, duŋ wo le keta, kaatu a ko يكلم الناس في المهد وكهلا, duŋ i bee keta. A deenaanoo a be buruŋ-buruŋo kono, aniŋ a fondinkee maa fo, a fota sanji 35, a be moolu diyaamundi. Wolu bee keta muŋ ti? نبأ. Fo nte, عم يتساءلون عن النبأ العظيم. So ɲiŋ ne mu i la wo ɲininkaaroo, ɲiŋ ne mu a jaabi. Qur'aanoo dammaa le ka a faŋo jaabi. I ye Qur'aanoo je, ɲiŋ ne mu a karaŋ-ɲaa ti. Niŋ i ye a jammaa doroŋ, taa ɲiniŋ i be jaabiroo tara la, a faŋo ye a dii. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ fo baake moolu ye, moo ka kala aaya kiliŋ cika aayoolu kono, i ye a ke i la daliiloo ti, i ye sembe a la, walla i ko i ka doolu la taa tiɲaa wo la. Niŋ wo maarii ɲaameŋ te i taa bee muta la le. Qur'aanoo buka ke wo ɲaama. Wo le ye a tinna n meeta a fo la n ko, i buka a fo ko aaya jumaa le labanta jii la, aaya kiliŋ ne buka taa jii Qur'aanoo to. Qur'aanoo la aaya kiliŋ buka jii. Aayaatoolu le ka jii. Qur'aanoo la suuroo meŋ bee sutiyaata, suura aaya jelu loŋ? Saba. Saba duŋ jamaa foloota wo le to. Hari ko ɲa aaya jumaa le labanta, foloota jii la? Aaya jumaa le labanta? Duŋ niŋ n be wo jaabi la, ntolu faŋo ka aaya kiliŋ ne dantee, wo le nte jaahali. Aaya kiliŋ buka jii, aayoolu funkurunta le, baa kiliŋ faa kiliŋ. Niŋ i ye a bondi aayoolu kono doroŋ, i ye fitinoo ke i faŋo la fahamoo la. Alqur'aanoo wo mu kalaamullah le. Ala ye wo tanka le, moo te wo tahrif la noo, walla moo te wo yelemandi la noo. Ala maa le m bee maa. Ali ko ɲaadii duŋ? Naa fota sabanjaŋo bi jee. Aha. Saayiŋ komi i ka meŋ fo de, kabiriŋ ŋa commencé daamiŋ, sababu nuzuloolu aniŋ wo siifaa. So ntolu la ɲaatonkoolu meŋ ka ntolu karandi madarasa. Non, non, tana te a la, i ye a loŋ a be ɲaamiŋ. Non, non. Non, non, tana te a la, a be ɲaamiŋ, umma, a ye ummantoo wo ummantoo je. ولكل أمة أجل، ولكل أجل كتاب. I ye a je, hadamadiŋo be ɲaamiŋ. Hadamadiŋo niŋ ite ye moo la miiroo le taa. Kumoo moyi de. Niŋ i ye hadamadiŋo la miiroo le taa, ite wo ɲaamita ite bulu, i ye a miira ko i be Ala la miiroo le taa. I ka loo le, i buka taa noo. Hakkiloo buka yiriwa. I la Ala batoo buka bondi i maaɲaa niŋ jikoo to. I laata miŋ na ko i mu wo le ti, a buka funti noo moolu kono. Bari niŋ ite maarii ye miŋ fo, ko i mu miŋ ti, a be looriŋ Ala ye miŋ fo, aniŋ Kiilaa ye miŋ fo. Kiilaa, kaatu i ka bula a la jikoo le nooma, a maŋ ke a la kumoo ka a tanka. Niŋ i ye wo ke doroŋ, a be funti la i maaɲaa to, i bi taa ɲaato. Kaatu diinullah, ate mu sababoo le ti, wo lemu عامل من عوامل التقدم والازدهار. It's a cause of flourishment. It's a cause of advancement and progress. Haa, bari ntolu be miŋ kono, na n faŋ ɲininkaa, N be miŋ kono haqiqa, a ye miŋ ne kafu n na mooyaa to, a ye miŋ ne kafu n na hadamadiŋ kundaayaa to, a ye miŋ ne kafu n na bemmaa bee duniyaa bee kono, a ye miŋ ne kafu jee. A naata labaŋ moo wo moo i la kuŋ kiliŋ diinoo, i ka wo le koroosi. Diinoo duŋ maŋ naa kuŋ kiliŋo la. Annabiyomoolu ka taa mantoolu le kaŋ, i buka taa i dammaa la dimbaayaalu kaŋ. So diinoo naata ke moo wo moo la bitikoo ti. Problemoo keta ɲiŋ ne ti, la budda fo n se wuli le. So wo le mu miŋ ti moolu la fahamoo loŋ. Ɲiŋ fahamoolu maŋ maanaa soto, i ye a je hadamadiŋo a maaɲaa. Hadamadiŋo la miiroo le ka keloo ke, socialism, communism, i ye keloo wulindi jaŋ. Capitalism niŋ socialism wo miiroo loŋ. N taa le beteyaata, n taa le beteyaata, kiliŋo boyita, kiliŋo bi jee, wo fanaŋ be boyi la le. Miŋ be ke la tooɲaa ti, wo lemu النظام المالي الاقتصادي الاجتماعي الإسلامي. A diyaata moo ye, a kuyaata i ye, kaatu wo mu fitira le ti. It's natural, moo bee le denta a la. Bari hayhaata a be ke la ɲaadii le, umma miŋ ye a loŋ ko ate be potoo kono, a maŋ potoo boloo toto kono foloo. Biriŋ sanji 300 tambita ba'da Rasul sallallahu alaihi wasallam, ɲiŋ umma ka taqahquroo le kaŋ, ka taa kooma le. Bi gaddi nazar ta'lifaatoolu miŋ bee keta. Kaatu fikira niŋ jamaanoo maŋ taa, la nuwakibul hadara, wala nabtadi'il hadara. Niŋ ɲaatotaa maŋ tara motoo kono, ntolu fanaŋ buka ɲaatotaa de. Wo dimita de. Ɲaatotaa, i ko hayina motoo ka naa, hayina ka taa ɲaato, wo le ka moolu samba. Ite daa te wo to. Ite faŋo maŋ naa motoo to de faŋo, ite be ke la ɲaadii? Ɲiŋ ne keta umma be problemoo miŋ kono, mushkilatu psychology. There is too much psychological complexity in the mind of the ummah. Ɲiŋ ne mu fitinoo ti miŋ niŋ a maŋ bo n ti taa, be diinoo fo la n daa la, diinoo la tazhar, aw diinoo la asroo la yazhar fil khuluq wala fil muamala wala hatta fil ibada. Hani n na batoo to a te funti la. Keloo doroŋ. Keloo doroŋ. Wo le ye a tinna n be jamaanoo miŋ to, ɲiŋ kele bambaloo ka a tinna le miŋ lafita ali la diinoo, kaatu diinoo moo te wo yelemandi la noo, bari miŋ lafita ali semboo dooyandi la, wolu fanaŋ bi naa faraŋ faraŋ na ka diine kuta kaawakuwolu bondi taari. Saayiŋ moo bee hakkiloo ye ɲaami, n bi taa kara jumaa le la? Maraa ko nte le taa mu tooɲaa ti. Bulubaa ko nte lemu tooɲaa ti. Ɲaato ko nte lemu tooɲaa ti. Kooma ko nte lemu tooɲaa ti. Bari Ala wo ko i ye le ko, inna dina inda Allahi al-Islam. Al-istislam wa salama. I faŋo dii a la yaamaroo la. Wo koolaa al-istislam, wo lemu as-salama, kiisoo. I ka kiisee i faŋo niŋ Maarii teema. Woto i niŋ moolu teema kiisoo le ɲanta tara la jee. Bari kiisoo te ntolu dammaalu teema. سواء على مستوى العلاقات الشخصية أو مستوى العلاقات الاجتماعية. At the personal and the social level, everything is bad. Hani ɲaadaalu faŋo, niŋ i ye n juubee n ka ɲoŋ je ɲaamiŋ, a maŋ nooroo tandi ko n lafita ɲoŋ na le. Tica, wo lemu tooɲaa ti, fo nte mba. Hani a maŋ a tandi, kaatu niŋ i ye n je, niŋ ŋa ɲiŋolu, no, problemoo le be keriŋ. I be kele kaŋ feŋo la, kele feŋo te jee. Muŋ ne moo se wuli bii ko i ka taa Serekunda school, i niŋ wuloolu ka taa deemoo la jee? Ali deemoo loŋ. Ka taa suboolu deema. Serekunda school, i be suboo le tara la jee baŋ? Walla i ye wulu baalu naati, i niŋ i la faŋo niŋ i la teeraŋo. I ko i ka taa Serekunda marseelu to deemoo fo, i te taa moolu la marsandiisoolu deema jee. So hadamadiŋo miŋ te jee, kana i faŋ batandi a nooma. Bari miŋ bi jee a ɲiniŋ, muŋ ne ye a tinna a bi jee? I be wo ɲiniŋ na ɲaamiŋ, sababoo loŋ i ye taa jee, muŋ ne ye a tinna a bi jee, a be a dii la le. Kaatu feŋ wo feŋ a fansuŋ ambassadeur le mu a ti. Ala ye feŋ wo feŋ daa, janniŋ i futata a la, niŋ i ye a taaraŋ siloo loŋ, a ka a fo i ye le ko n bi jee, ɲiŋ ne ye a tinna n bi jaŋ. Feŋ wo feŋ be duniyaa, a ka a fo i ye le ko n fele n bi jaŋ ne, bari ɲiŋ ne ye a tinna n bi jaŋ. Niŋ moo ko i ye wo ka ke ɲaadii, hani moo faŋo ye a fo a ye le, muŋ ne ye a tinna i bi jaŋ. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Woto yiroolu, a ye ke ne, a ye ke daŋ ne kamma, puru i ye tawazunoo ke bi'a la, environmental balanced equilibrium. Domoroo bi jee, oxygen bi jee, carbon dioxide a ye a suusuu, loo bi jee, feŋo bee bi jee. Allahu akbar. Woto a ka a fo i ye le ko i ye n ki jaŋ ne. Bari umma be umma jumaa le, umma bi taa kaŋ muntoo le? فأين تذهبون؟ تنبيها على الخطأ. Ka a fo n ye ko it's a great mistake, don't go that way. Ɲiŋ ne mu fitinoo ti n be miŋ kono. لا بد من الخروج من الظلمات إلى النور. Daiman diboo mu jamaa ti, nooroo mu kiliŋ ne ti, نور الله. ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. Hidaya, fo i si kanda le بالعلم والمعرفة والعمل الصالح والإيمان بالله ومحمد صلى الله عليه وسلم. Wo fanaŋ لا إكراه, force ti jee. N na moolu karandi, n kana moolu busa. N na ɲoŋ hakkiloo bulandi, n kana ɲoŋ jaahiliyandi. Kaatu i ka moo karandi miŋ maŋ a loŋ. I ka moo hakkiloo bulandi miŋ ɲinata. فذكر إن الذكرى تنفع المؤمنين. Bari ntolu be miŋ to, manhajoo maŋ tara sahariŋ. A siita jamaanoo la fo diyaamoo si ke. بغض النظر عن العواقب. Parce que a maŋ tara, niŋ i ye a loŋ danger miŋ be maaboriŋ, i te dee la noo. Fo niŋ a tara ite maŋ lafi de. Lakin Alamaa le m bee maaboo. Jumaa a ye ko kendi, ate ɲininkaa le nuŋ mobile la, n ka a doo bi jee, labaŋo. Maybe ɲiŋ be ke la last one. Okay. Saayiŋ, because of n na ɲaatonkoolu, ntolu fanaŋ ye meŋ je comme n na leader, Islaamoo la karoo la. So i ka a je le masala, niŋ nte ko n na sheekoo mu Ustaz Hamma Jeng. Nte ka a muta le ate ye feŋ wo feŋ fo, wo le mu tooɲaa ti, wo mu boyoo le ti. Niŋ moo doo ye a taa fo, ate fanaŋ na sheekoo. Nte buka a je, nte ka a fo hani, Hamma Jeng te taa le. Haa, i ye a loŋ miŋ keta. Saayiŋ n be meŋ na. Comme ntolu shabaaboo mu, i ye a loŋ ko n be n koninkee la time o time. Ɲiŋ siifaa niŋ a keta, ite fanaŋ be muŋ nasiiha le dii la ntolu fanaŋ la? I ye a loŋ fondinkeelu miŋ keta, i tooɲaa la, ɲiŋ be keeriŋ baake, a maŋ ke bii kuu faŋo. Hani niŋ i ye a je foloo diinoolu mennu bee naata, diinoo kiliŋ ne naata. A ka munta ko hadamadiŋo biriŋ a ye a buloo ke diinoo kono, a faŋ si diinoo bondi. لكم دينكم ولي دين. Bari diinoo kiliŋ ne mu wo ti Ala yaa subhanahu wa taala. Wo le ye a tinna Qur'aanoo bala a ka alif laamoo ke a bala ta'rifan ko kiliŋ ne mu. A ka a ke mufrad fanaŋ ne la, singular. Bari hadamadiŋolu be teŋ ne. Hadamadiŋo ate miŋ mu a la kuwo ti. I ye a je daa'iman ɲiŋ sonkoo be minnu ka naati. Janniŋ ite be sonka la, nte ye a loŋ ne, n maŋ a loŋ, ite ye taa ɲiniŋ i ye a loŋ baŋ? Haa? Janniŋ ite be sonka la, n na seekoo ye a loŋ ne, a maŋ a loŋ, ite ye taa loŋ foloo baŋ? Niŋ i ye a loŋ, wo tumoo le i ye a je hadamadiŋo, niŋ ite maŋ futa moo la temboo to londoo la, ite ka miŋ maakoyi, walla i ka moo miŋ tooɲi, ite maarii ka i faŋ ne batandi. Wo le ye a tinna, moo ka kala lonnaa la kuma taa, wo kumoo niŋ ite maŋ futa wo temboo to niŋ i si a fahaamu. Kaatu i be wo lonnaa la kumoo buuɲaa dooyandi la, ite faŋo be i faŋo ke la problème o kono. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Woto niŋ i ye a miira miŋ mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ye miŋ ne ke sahaaboolu la radiyallahu anhum. A ye kuluu le Makka ka bo lasiloo to damaŋ damaŋ, sanji 13, a ye taskiya ke nafsoo le la niyo. A ye niyo le kuu muŋ na, ka a bondi jahloo niŋ shirkoo niŋ kufuroo kono. Moo keta moo kutoo ti, fo nte mbaŋ, a keta muŋ ti فطرة الله التي فطر الناس عليها. Biriŋ wo keta, a ka munta ko a ye i dadaa le, wolu taata daa wo daa, i niŋ jikoo le ka funti. I buka a fo ko n na ɲiŋ loŋ, walla kaari ye ɲiŋ loŋ. Wolu daa'iman i niŋ jikoo, i jikoo le ka a tandi mu miŋ ti. Woto sabaaboolu be miŋ ke la, tahazzuboo ka kafoo loo. Maŋ bala moo wo moo, i feŋ ne ye i ɲaabo duniyaa. Bari niŋ feŋo be i ɲaabo la, a ye ke tooɲaa ti, a kana ke moo jaatoo ti. Moo jaatoo a ka faa le, i ka a baadee le, a be wuli la le sooma. Bari miira kendoo be jaŋ ne, a ka munta le ko, Ala ko كلمة طيبة, misaaloo ka munta le ko شجرة طيبة، أصلها ثابت وفرعها في السماء، تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها. Ɲiŋ ne mu kuma kendoo, miira kendoo nafaa mu ɲiŋ ne. I buka bula jaatoo nooma. Niŋ i ye jaatoo nooma, ite ka wo maarii ke miŋ ne ti labaŋ labaŋo ko a buka boyi. Komoo te a kaŋ. Bari moo be a kaŋ ne duŋ fanaŋ a ka boyi le, moo le mu. Hadamadiŋo محكوم بزمان ومكان. Hadamadiŋo be jamaanoo niŋ palaasoo le kono, niŋ a tambita a maŋ kuu noo koteŋ. Ala dammaa la diyaamoo Muhammad ye miŋ naati, wo le يعني تجاوز الزمان والمكان, wo tambita jamaanoo niŋ palaasoo la. Kaatu miŋ ye jamaanoo niŋ palaasoo dadaa, Hayyul Qayyum, wo la diyaamoo ma Ala yaamaroo. Bari moo, i buka a jaatoo, i buka a kanu fo i ye a jaatoo kanu, i ye a tambindi mooyaa la. A be i dundi la kuu doo le kono miŋ maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna i ye a je, ɲiŋ diina doolu, Christianity, ɲiŋ ne ye i boyindi. I be ɲoŋ saboo la Isa Muumina ti. Bankoo loŋ baŋ fo nooroo loŋ baŋ? Doolu fanaŋ wulita jaŋ ne i be ɲoŋ saboo la. Hadamadiŋo, niyo le ɲanta jarabi la fo bala jaatoo fo hakkiloo. Transcendentalism funtita wo kono. Judaism funtita ɲiŋ kara doo la, ate tajsiimoo le ke. Ate Ala faŋo ke jaata, bala jaata feŋolu le ti. Christianity dunta wo fitinoo le kono labaŋ labaŋo, kaatu Freemasonolu, i ye i buloo kafu jee, Christianity bee tiɲaa, kaatu i ye a fo le. I ko they are going to penetrate the church and destroy the doctrines. Ko i be duŋ na churchoo kono, i be miiroo tiɲaa la duŋ, i ye a ke le. Biriŋ 64, biriŋ sanji 60 Isa alayhi salam la taa koolaa i ye a fo. Kaatu biriŋ Saint Paul wulita a ka a fo ko, in Antioch, the disciples of Jesus Christ started, I mean, preaching about the Son of God. A be i la Bayibuloo kono, nte maŋ a fo de, a be i la Bayibuloo kono. So ɲinnu mu bundaalu le ti fo n si a loŋ. Bari a maŋ ke ko i be wo wandi moolu le criticize kaŋ. Bari i ka feŋ ne tandi sababoo naata ɲaamiŋ. So ɲinnu bee maŋ ke kuu ti. N ko, n na ɲiŋ kitaaboo ye kuwo bee futuu le, a ye a dii moolu la muyassaran, a ye a sooneyandi, wadihan, a be koyiriŋ fanaŋ, a maŋ tara a keta mubinan, a be koyiriŋ fer, sa dibi ti jee. Woto niŋ a keta wo ɲaama, ɲiŋ dulaa fondinkeelu ye taa londoo ɲini. Wo londoo kono duŋ fanaŋ, londoo a laata miŋ na, londoo la bundaa kendoo, londoo la bundaa miŋ ɲanta soto la, a ɲanta siyaa la. I ka wo le kili the sources of knowledge. N kana a fo wo ɲaama, kaatu tubaabu kaŋo loŋ wo ti, n maŋ tara diyaamu kaŋ tubaabu ye. Londoo soto bundaa ɲanta ka siyaa le, ɲaa kese fula le be a la. Niŋ kiliŋo tiɲaata, niŋ i ka jubeeroo ke kiliŋo la, i buka maraa je. Woto ɲaa kese fuloo taa ye londoo la bundaa fuloo taa. Maraa taa ye bulubaa taa ye kafu ɲoŋ ma, ye sabanjaŋo dadaa, i fanaŋ se loo sooma. Bari ite be bulubaa la doroŋ, doo fanaŋ be maraa la doroŋ. N ka kumoo le fo teŋ de, bulubaa niŋ maraa i se beŋ baŋ? Labaŋo de faŋo le si kala ɲoŋ kamma. N taa le mu tooɲaa ti, i taa le mu tooɲaa ti. Minnu be keloo la, a ka munta ko, moolu be siiriŋ, ɲoboroo keta ye mbiroolu boyi. Finkintee be siiriŋ ɲoboriŋ dulaa. Moolu ye buloo kosi, a fanaŋ ye buloo kosi. Muŋ na ate ɲoboroo je le baŋ fo a maŋ a je? A ye buloo kosi moolu le feŋ kana ke wo ti. Misaaloo n ka wo le dii la teŋ. Hakkili finkintee le saŋarata ɲaa kese finkintee ti. Ɲaa kese finkintee maŋ ke tana ti. Kaatu wo le la londoo se faŋo se wara muŋ ti. Ɲaa kesoo be doo la a buka i je. Wo le ye a tinna n ɲanta kata la fondinkeelu ye taa londoo ɲini. I be karaŋo le, karaŋo continuer, karaŋo naanee le be a la. Niŋ i futata wo to i duŋ londoo kono. Londoo niŋ i ye a soto, a ka funti i jikoo le to. Niŋ londoo bota i jikoo to, moolu bee ka lafi i la le, kaatu i ka miŋ fo, i ka a baara le. Londoo be funti la doroŋ, ite ka miŋ fo i ka a baara. Niŋ wo nteŋ, i ka a fo le ko londi tii fuure. Kaatu londoo laata naata doroŋ moo maŋ ɲaŋ na fili la. Niŋ i filita doroŋ i ye i tawo. Wo le ye a tinna ahlul kitaaboo la ne kete la nuŋ. من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم. Yanda faŋ ɲoŋ jawuyaa teŋ doroŋ. Wo le keta. Duŋ wo le naata ntolu fanaŋ teema بغيا بيننا. N be yanda kaŋ ɲoŋ kaŋ doroŋ. Ɲiŋ diyaamoolu faŋo maloo le warata. Wandi moolu le be keeriŋ jaŋ. Ntolu be a fo kaŋ ko ntolu le taa beteyaata. Wolu ko i taa le beteyaata. Mbiri fula. Fiiloo fele, kubee daŋ fula fula, Manchester niŋ Liverpool, wala Banjul niŋ Bakau. Fiiloo fele saayiŋ, niŋ a mera ni kubee daŋ fula te, wo kele hani sonka maŋ ke, niŋ goal dunta, wo le winta. Wo goal, wo lemu daliiloo ti. Moo wo moo ye daliiloo naati, bari n kana sonka. Bari ntolu hani salaamu aleykum sonka te a la le. Doo si a fo i ye buka a fo salaamu aleykum, a fo assalaamu. Doo ko i ye ko salaam, hani i maŋ a fo de. Quraanoo ye bee naati, سلام علي يوم ولدت. A naata السلام علي يوم, sonka be wo to baŋ? Ɲiŋ kuwo balafaa warata. Ɲiŋ ne bi jee, a ko i ye ko a fo assalaam, tooɲaa lemu, niŋ miŋ keta, kaŋo fanaŋ de saŋ. M maŋ a loŋ n be a fo la ɲaamiŋ. I ye a loŋ bii tiloo la diyaamoo faŋo, niŋ i taata a juubee, moo wuluuta i ye kaŋo, i la cosaanoo, i ye kaŋo dii i la, Ala ye kaŋo dii i la, masala Mandinka kaŋo. Wandi kaŋo ye a tinna fo ite faŋo maŋ Mandinka kaŋo moyi. Hadamadiŋo duŋ niŋ a la londoo maŋ yelema noo a la kaŋo la, a buka a kalamuta. Wo le ye a tinna na tubaabu karannaalu niŋ i be diyaamoo la na GRTS niŋ rajoo to. Ntolu bee be wo le kono, Angale kaŋo la n ka bataa. N ka bataa baake. Tubaaboo niŋ a be Angale kaŋ, hani a maŋ taa school a si a fo. Bari nte fo n si taa school na ɲiŋ fali karaŋ baake ka tubaabu bukoo karaŋ fo n kuŋo ye tii. Niŋ n be wo fanaŋ dantee la, wo lemu n be miira kaŋ grammar. Niŋ n maŋ a fo ko Gambiyaŋolu si naa a fo i la kee maŋ Angale kaŋo moyi. Kaatu ka a fo moo maŋ Mandinka kaŋo moyi, moo buka malu wo la de. Bari a maŋ Angale kaŋo moyi Lamin, wo mu malu baa ti jaŋ de. Muŋ na wo jaahiliyaa faŋo, Ala maa Ala ye maakoyi. Wo mu muŋ ne ti? I ye miŋ suusuu, moo buka malu ka a fo i maŋ wo moyi. Wala i wuluuta miŋ kono. Bari ite ye miŋ karaŋ, wandi taa, ite te feŋ dooku la noo wo kono. Parce que niŋ i be diyaamoo la grammar kunkeŋo be taama kaŋ. Jusoo wo be podi kaŋ, i be silariŋ jumaa, i be miŋ na fo la sooma. I be a fo la i la kee maŋ Angale kaŋo moyi, a ka mistake le. A ɲanta a fo la went, a ko go. Ɲiŋ tolu ne bi Gambiyaŋo fanaŋ maŋ feŋ ne noo, fo niŋ tubaabu kaŋo ka mistake wo bondi jee. Bari hani tubaabu kaŋo a buka bendaŋo dadaa la noo. Ɲiŋ ne problème wo ti, fitinoo le be moo fiŋo, there must be, I mean, a holistic, a complete analysis of the mental, Colonial mental psychology. Kuŋ keŋo tubaaboo ye a mara ɲaamiŋ, niŋ a tara manta ka a bee teyi, niŋ a diyaata n ye faŋ, n ŋa a bee teyi, n ŋa a jaawu, tuloo bee bo jee, n ŋa a murundi kuŋolu kono. Kuŋolu maŋ tara correct. Dulaa bee loŋ, hani Araabu kundaa wo le fanaŋ bi. Russia kundaa, Chinese kundaa, kundaalu bee be teŋ. Ntolu perdita daamiŋ, n na kaŋo m buka dookuu ke a la, m buka a fo noo. I maŋ a je niŋ miŋ bee dante muŋ na, tubaabu kaŋo maŋ kanaŋ na jee. Bari ite maŋ fula kaŋ moyi jee. I maŋ suruwaa kaŋ moyi jee. Tubaabu kaŋo n ka wo le suuɲaa kutu kutu. Wo to nte fanaŋ hani bii, kuŋ keŋo dulaa doo bi jee, wo parakasi baa ye wo fanaŋ kuu domandiŋ. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. Haa, waatoo siita le saayiŋ, bituŋ niŋ a mara, tiɲɛ niŋ beteyaa. 51.